Sâstu ce che al è il biel dal furlan? Che no ti fâs pierdi timp. E je une lenghe direte, concrete, che a fâs tabaâ i fats. Cemût fâ a no pierdi timp? Dropant lis detulis. Par fâti capî, fasìn un esempli. Tu entris in ostarie e tu sints to copari che al è che al conte a ducj di vei pescjât une trute lungje come il cjampanili di Mortean. Tu, che tu eris cun lui, tu sâs che al jere un gjavedonut grant come une ongule. E je ore di dî a ducj che al sta contant balis. Par talian a chê aitis tu disaressis: sta raccontando frottole, ingigantendo i fatti e attribuendosi meriti che non ha, come sempre. Stesse robe, ma par furlan. Oh, al è che al conte la storie dal ors. Secont di te, no ani capît miôr cu lis detulis? Dì, fantat, la pensitu di lâ? Prin di scjampâ, frache il poleâr e iscriviti al canâl. Âtu capît? Bon.